بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beintihai cúkuriya. Allah tabaraka wa taala ye añáráre ecárar nomaz jamator sáte foribálla toufik diyé de, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Taban añára silsila zibá niki cúru goijjí kiyamotor dinor ahwal ol ahdas ol, bout lowa zaiyé mizanor age, baade mizan, hisab baade, mizan baade hawze Kawsar, Kawsar baade ful Sirat. Maincór hisab kinare ói giyói, hisabor wokto ye kinare ói giyói, hisabor dino kinare ói giyói. Walakin manúic ól gafolotor maze táki giyói. Allah tabaraka wa taala ye toufik dók. Allah tabaraka wa taala ye toufik dók, gafolot eriyaré Allah aibálla, hisabor toiyari óibolla. Allah tabaraka wa taala ye hisab goribó de, hisabor toiyar óibolla. Insane duniyait táite hamai zaibolla Allah tabaraka wa taala ye toufik dók. Arek zagat hoódde Allah ye, إن الذين يضلون عن سبيل الله. Zetará niki Allar rasta háñzai félaiye, beha sura, beha asura, endilla rastar maze fori roiye, لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. Zeén hisabor din háñzai félaiye, Allah tabaraka wa taala ye hítarare héndilla azabot rakér. Arek zagat hoódde Allah hondilla, إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Manúic ól beggúnore añár hañsé aññí aníyum, anonor baade beggún ekzon ekzon hisab goijjum. Ya subhanallah. Beggún ekzon ekzon Allah tabaraka wa taala ye hisab gorédde óile, juab hondilla gorí diyum, basiyum keéngorí. Hétolla hoódde Allah ye, والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. Zeén manúic ól ek októr maze háñde manúic ól mori zargói de beggún Allar amor loi. Héndilla ódde yó Allar amor loiyóre, hisab ó ek októr maze héndilla ói zaibói. Allah tabaraka wa taala arek zagar maze hisabor dinor ekkán hálot boyan gorédde. ولله ملك السماوات والأرض. Asmanor baccái, zominor baccái Allah tabaraka wa taala. ويوم تقوم الساعة. Kiyamotor dinor maze hisabor thaim zeéñtte niki ó, Allah tabaraka wa taala ye zeéñtte niki bonda ólore ane hisab goríballa. يومئذ يخسر المبطلون. Hédin ziín niki batilor maze tákkil, ziíne niki hórafir maze dhufiyóre tákkil, ziíne niki cirik loiyóre miliyóre tákkil, ziín niki hotó dhoilla bedat loiyóre bezal tákkil, ziíne niki Allah tabaraka wa taalare fissá ói roiyé, Allar ikká mum no der, ziínore Allaye mataiyé de hamot no fa. Manúic ókkol ín beggún dhufi zargói. يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية. Hédin manúic ókkol meçir mazé añçú lori foribó. Ya Allah. Hár zobanat, ehón e zobanar mazé, tuáñrar e zobanat, hár zobanar mazé maincé zeédde niki ola tajawuz goré, Allah tabaraka wa taalaye, Allaye zeédde niki guccá ói zagói, thaime thaime endilla hálot ól, endilla biyaram ól de feçá de, ziín Allar fóuj ól, Allar lockor ól, baáz zaga ólor mazé dórile súñi fela. Ehón dekór duniyair mazé, zeédde niki agagura maincé zena loiyóre dhufi roiyé, tóile tarár farat, tarár zagat Allah tabaraka wa taalaye hotó dhoilla biyaram ól de feçáiye, musolmanore hé biyaramottú basaiyóre rakó. Ehón manúic ól moredde hondilla hísab sára, zibá cóoror biyaram buli hoi nam diyé. Tóile cóor zeédde niki háñde hár. Cóor beggúlun fukodda biyaram. Toó hái zar, Allaye mana goijjé, Allar manare no maner. Bel zeto dhoilla burai ól asé beggúlun gorí zar. Allah tabaraka wa taalaye tarálla endilla biyaram ól de feçáiye de, ajaib biyaram ól. Tóile izzot wala manúic ólore izzot de diyé Allaye, izzot yián loi féla diyé Allaye. Tóile honó uggwá maincóre Allaye izzot dile, Allare sinnó, Allar uore de asé olaito no saiyó. Dhiyañore manúicore zaito no saiyó. Kiyamotor moidanor mazé zeédde niki hálot endilla óibo. وترى كل أمة جاثية. Maincé théng loiyóre meçit tíyai tái no faribó. Añçú lole meçit foribó, héndilla din, héndilla dhor. Zeédde niki Allah tabaraka wa taala tajalli óibo. Tóile manúic añçú lole fori zargói. كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزى ما كنتم تعملون. Allah tabaraka wa taalar torfóttu awaz aibó de hondilla, ze duniyair mazé zendilla maincór loiyóre solita, zendilla tobiyotor mazé aitá aitá, beggún ek jamaat ói zagói. Hétolla وإذا النفوس زوجت. Munafek munafikinor fúañti, Yahudi Yahudir fúañti, gom gomor fúañti, héndilla beggúlun ek jamaat ói za cúru óiye. Tóile zeédde niki endilla hálot. اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. هذا كتابنا. Añár firista ókkole ze doftor gín leikké, ze kitab gín leikké, tuáñrar ham ól, إنا كنا نستنسخ. Añí amor dilam de firista ókkolore, lekí lo, zendilla ham gorér héndilla lekí lo. Hétolla bálaiyó leká, buraiyó leká. Ek hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, إذا كان يوم القيامة, zodi kiyamotor din óiye de óile, ينزل ربنا إلى العباد, Allah tabaraka wa taala bisar goríbolla, faisala goríbolla lame, ليقضي بينهم وكل أمة جاثية. Tóile zeédde niki Allah tabaraka wa taala tajalliyat ó, tíyai no fare, añçú lole meçit forer. Hádis Tirmizir mazé. Taban in hísabor ahwal, muúntu de asé arek dhoilla ahwal aibó. Tóile hísab haré loi cúru goríballa? Rosul sallallahu alaihi wasallame hé zagar mazé hé boyanolla hoódde hondilla, نحن الآخرون السابقون يوم القيامة. Hóde añára ahéri ummot, duniyair mazé Allaye de feçáiye de hálotor mazé. Walakin kiyamotor moidanor mazé foóila hísab ó añáráre loiyaré, foóila faraiyum de yó fulserat añára, foóila jonnotor mazé golibó de yó Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot. Arek zagat, نحن الآخرون في أهل الدنيا. Añára duniyair mazé aiyónor mazé ahéri ummot, والأولون يوم القيامة المقضي لهم قبل الخلائق. Manúic ólor bisar, oinno ummot ólor bisar óibar agottú, e ummoti Muhammad sallallahu alaihi wasallamor bisar age. Kiyólla? Jonnotor mazé dahel age ói zaibo illa. Tóile jahannamot foredde inor hálot ki óibo? Allah tabaraka wa taala basa. Arek zagar mazé hoódde hondilla, Muslim Corifor mazé, نحن آخر الأمم, hóde añára ahéri ummot, وأول من يحاسب يوم القيامة, foóila hísab añáráre loiyaré óibo de, يقال, hoó zaibo de hé din, أين الأمة الأمية؟ أين الأمة الأمية ونبيها؟ Ummatul ummiya hoóde kiyólla? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor lá buliyaré ekkán hálot izzot, walakin ummotolla de asé ham yíanot táke de óile, héndilla gorí táke de óile izzot no. Honnán? Enne Rosul sallallahu alaihi wasallam in lekíyo no zane, foríyo no zane, ومع هذا Allaye Rosul banaiyé. Rosul banaiyóre ze hotá ól hoóiyore zaiyé, e hotá óle duniyai beggúnore cíkaiyóre zaiyé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam in lekí no zainto, forí no zainto. ومع هذا, Rosul sallallahu, forí no zainto mane leká forí no zainto de. Honíkiye leikké de yían. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor héndilla sifot, héndilla manúic íbar, héndilla manúic íbar Allah tabaraka wa taala nobi banaiyóre, Rosul banaiyóre, fura duniyai yían beggúnore elóm cíka de héndilla boro ustad banaiyé. Tóile yían Rosul sallallahu alaihi wasallamolla izzot. Walakin ummotolla izzot no. Ummotottú hámaha fonná fora fori, fonná fora forer, fonná cíka forer, elóm hásil gora forer. Kiyólla buli? Elómor faida asé de yíanolla. Arek hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Ibnu Abi Hátim eggúa hádis riwayot gorér, híbar kitabor mazé Hozorot Abdullah ibnu Hanzala, íba eggúa sahabi, íbaye riwayot gorér de Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, إن الله, Allah tabaraka wa taala ye, يوقف عبده يوم القيامة, bondare kiyamotor moidanor mazé tiya goraiyóre, فيبدي سيئاته في ظهر صحيفته. Bondar guná ól beggún zahér goríyaré bondare deháibo. فيقول له: أنت عملت هذا؟ Iín tuñí goijjó de ham ól. Tóile bondaye hoibó de, "Ó ya Allah, añí goijjí." Allaye hoibó de, "Ó bonda, duniyait tákte añí tuáñre beizzot no gorí, aziya tuáñre añí córminda no goríyum, aziya tuáñre añí maf gorí dilam." Tóile bondaye yá hoibó de, فيقول: هاؤم اقرءوا كتابيه. Yáni amolnama foóila nocór óile dená de loibó, loiyaré baade aijjó dhor. Ila an Allah tabaraka wa taalar muúntu hísabor mazé aibó. Hísabor mazé aiyóre zeéñtte niki basi zagói, tóile manúic óiye kúci óibo, hoibó de hondilla. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Ó manúic ól, añí kamiyab óiyi, añár kitab tuáñra fori só. Toban, riwayet ibá mozin, manúic ibáye maincóre buzáibo de, hísabottú basi baade. Tóile zeéñtte niki amolnama fa, toggúri duñriyaré manúic beggúnoré nohó, wa innama hísab on intezar goré. Kiyólla hísabottú basile basi zai hétolla. Tóile yíanottú táiyar hodún alem óle hoóde, musolman hodún jahannamot zaibo de, itará yó denáte lo. Innama hísabor mazé dhufi zagói. Ar hodún alem ókkole hoó de, baáñde loiyé de héçe bútore dui dhoilla manúic asíl. Ek dhoilla baáñde muúntu loiyé, hoó de iín musolman ókkol ziíne niki iman ainné, walakin behasura ham ókkol asé. Amma musajja ói fisóttu loiyé de iín kafer ókkol tamaman. Nehayatan iínor sóiyi hádisor honó hotá nái, wa innama ulama ókkolor ijtihad. Tóile ulama ókkolor zedde niki ijtihad, ijtihad óileyo Kurane zedde am fam hoi felai, denate faiyé de manúic kamiyab óiye, añára yó denate faiyé de manúic íba kamiyab óiye buli hoi. Walakin íbaye maincóre hotágin no buzá, zetún fan hísabottú basiyaré no aiyé. Amma baáde faiyé de íba hálak ói giyé goi, añára yó de asé hálak ói giyé goi de en hoi, zeddúr niki Kurane hoiyé, zeddúr niki hádise hoiyé, wóinkan hodún alem ókkole ijtihad goríyaré ar dhoilla hoilé. Tóile manúic íbaye maincóre buzá, añár kitab ekkán foró. Tayyib. Ar uggúa manúic, munafek aw kafer, íbattu baáde kitab loo forer, hát musajja, fiçór ekkáttu de asé kitab zedde niki loo foijjé, yáni doftor loo foijjé. Tóile kafere hoibó de, añí ekkána hálak ói zaitam boi, añí ekkána hálak ói zaitam boi, añár hálot ken endilla. Bal subhanallah, duniyair mazé kafere hár ciz mane illa ekkán ciz. Honnán? Moot. Yáni íbare moribi né no moribi? Moitto mone no hoór. Tóile ebbere norom zilloti zindigi gor, ó zilloti zindigi goríyum, toó no moriyum. Tattú moot hoiyé ebbe fosón no lage. Ebbe moza no, ítalla beci tita. Hétalla hoódde Allah Yahud edde Nasara cánor mazé, ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا. Hátta mucrik ókkolottú onora bec Yahud edde Nasara ókkole zindigire ziyada tán yíanoré fosón goré. Mucrik ókkole héndilla fosón goré, ziyada tákon. يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة. Mone hoó de Allah añáre 1000 bosór zindigi dito. Tóile Allah hoó de 1000 bosór zindigi loi baade ki goríbi de? وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. 1000 bosór zindigi faiyós, baade ki? Baade ki? 1000 bosór zindigi azabottú basai loi faribó de né? Allah hoó de héndilla to no. Zeén ek zagat manúic uggúa dhúlinor mazé dhúle. Dhúler ar dhákottu manúic uggúa zargói de íbaye hoó de, fottí din hamot za aiyé, uggúa dhúlat táki, dine raite dhúlat. Gúmo dhúlinot za, honó gura mikká ham táile yián gorí ar amot dhúlto aiyé. Tóile manúic íbattú gom no lager, fottí din aite zaite ítará dhúlar mazé lot faiyér ar. Hoó de, "Ó bái, tui endilla gorí ke hodin táibi?" Toi dhúler de íte hoó de, "Keén goittám?" Nosiyot gorer de íbaye hoó de, "Ham gor goi cana. Toi ham goríyaré keén goríyum de?" Hoó de, "Ham goillé thiañ fucá óibo. Thiañ fucá óile keén óibo de?" Hoó de, "Biyá gorí faribi." Toi biyá gorí keén de? Fuain súain óibo. Toi fuain súain óile keén de? Hoó de, "Aram fabi, cánti fabi, cúk fabi." Hoó de, "Hiya di ana mukhtasirha." Ói añí cánti faiyum de, aram faiyum de, yián ektisar gorí felailám diya. Yá dhúlir de añí beci cántit así, beci cúkot así. Hamó gorá no forok añáttu, thiañ yó zoma gorá no forok, biyá yó gorá no forok, buzí ain baade cánti faiyum de, añí ehón cántit así. Tóile Allah tabaraka wa taala hoó de 1000 bosór zindigi faile, yián loi keén goríbi de? Nihayatan 1000 bosóror zindigi na azabottú basai loibo de né? No. Tóile duniyair mazé héndilla mootore fosón no goré ítara, héndilla gorí foranore zindigire muhábbot goré. Hé kafere keén gorí kiyamotor moidanor mazé eén hoór, يا ليتها كانت القاضية. Moijjílam de moot ekkán ebbere fúrai zaitam buk goré, ar moot aá no foittó. E ahérot zeéñtte niki suge deikké, otita ó tita óliyo, ahérotor muúntu keén ói giyé de, moza ói giyé. Tóile etolla bóli añárattú hálot iín dekíle Buzá foredde hondilla, insáne basíbar honó rasta nái, illa zodi Allah tabaraka wa taala ye basáiye de óile. Hár bonda ókkolottu hísabor mazé zaa foribó, hodún bonda ókkolore Allaye hísabor mazé nofélaibó buliyaré, héndilla hodún hádis ókkol aiccé. Ek hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Tirmizir mazé hádis, Sheikh Al Albani hoódde rahimahullah, hádis ibá sahih. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "وعدني ربي", añáre Allaye wada goijjé de, "أن يدخل الجنة من أمتي", añár ummotottú Allaye jonnotor mazé hodún manúic dahél goríbo de, hodún, 70,000, 70,000, "لا حساب عليهم ولا عذاب، لا حساب ولا عذاب". Taban, gelde háftar mazé zikir gorá zai, onoráttu monot asé, incáallah, takrarolla, tazkirolla, hísab loiyóre, mizan loiyóre forak. Tóile hísab no óibo de ibáttu mizanot hámaha foribó. Baaz ulama ókkole hoódde hísab loiyóre, mizan loiyóre forak nái, lakin jumhur ul ulamaye hoódde forak. Baaz ulamaye hoódde hísab mani mizan, mizan mani hísab. Yáni hísab goijjé mani ki? Mizan goijjé mani ki? Mizanor mazé tuli diyé mani hísab. Walakin jumhur ul ulamaye hoódde no, hísab óiye de age Allaye hotá hoibo de yián bondar loiyóre. Bonda endilla goijjós, óine kiyólla goijjós de, ibá óiye de hísab. Baade mizanor mazé ham tuli dibo. Tóile forak. Hísabot hodún bonda ókkol no golibo. Walakin mizanot hár bonda ókkol goli zaibo. Tóile hísabolla buli ar hoódde, "وعدني ربي", añáre Allaye wada goijjé de, "أن يدخل الجنة من أمتي", añár ummotottú Allaye jonnotor mazé dahél goráibo de, "70,000", 70,000, "لا حساب عليهم ولا عذاب". Manúic iín la hísabot foribó, wala azabot foribó. "مع كل ألف 70,000". 70,000or fottí házaror fúañti fúañti aró 70,000. Yáni 70 mottó, 70,000 mottó, 70,000. Hodún óibo ela? 70,000 mottó 70,000 óile dorob disó hodún aiyér. Edún manúic ókkol Allah tabaraka wa taalaye hísab sára, azab sára jonnotor mazé dahél gorái baade, "وثلاث من حثياته", Allaye tin moth loiyóre ummoti Muhammadottú bana. Tin moth manúic ókkol loiyóre jonnotor mazé dahél goráibo biiznillah. Tóile alhamdulillah, kúcir hádis ókkol asé. Kúci lage de mubaccirat ókkol, fosón lage de endilla hádis ókkol asé. Ar hodún maincóre Allah tabaraka wa taalaye hísab goríbo. Taban hísab goríbo de ibá yó bout dhoilla hísab. Ek zagat hoódde Allaye masalan, "فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون". Ya Rasulallah, tuáñr Allar kosóm aiyóre hoódde, beggúnor hísab gorí zaiyum. Ibá uggúa ayat no? Arek zagar mazé hoódde Allaye, "فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان". Hé din la insanore sual goríbo, wala jinnatore sual goríbo. ولا يسأل حميم حميما. Tóile ehón sual no goríbo yó hoór, Allaye sual goríbo yó hoór. No goríbo de goríbo, ibá keéngorí milaitam? Tóile baaz ulama ókkole milaiyóre hoódde hondilla. Naam, Allaye hé din sual goríbo yó no goríbo yó. Sual goríbo de hondilla, hodún bonda ókkolore kiyólla goijjó de. No goríbo de hondilla, ham yián goijjó de óine, ham yián goijjó de óine mani, hone sual goríbo de endilla ham ekkán faa zaiyé tuáñr ham, amolnamat, yián goijjó de óine, yáni kán Allattú biccác nái fán. Allaye zane tuñí goijjó de yián, tóile Allaye goijjó de óine yián fusár no loibo. Direct ki hoibo de, kiyólla goijjó de. Tóile ibá óiye de zama. لا يسأل, sual no goríbo, taakidi sual. فوربك لنسألنهم, sual goríbo de kiyór sual? Hísabor sual. Ar baáz ulama ókkole hoódde, zar sual taré goríbo de, ar zonoré no goríbo. Tóile ya subhanallah. Hédin mumin bonda ókkolor yó sual, ekkana sual, ekkán hádisor mazé mumin bonda ókkole yó hodún sual faibo. Allaye hoódde, فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Den áte amolnama faile asan hísab faibo manúic ín. Allaye norom hísab goríbo, asan hísab goríbo ítaralloi. Tóile Allah tabaraka wa taala norom asan hísab gorón, hondilla hísab? Ajib hísab. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tinnán ham zattú faa giyé, Allaye manúic íballoi ere norom asan hísab faibo. Tinnán ham ki? Ze niki tuáñre zulum goijjé, taré maf gorí do. Ze niki tuáñr hók hái félaiyé, tuñí tar hók no hon, taré aró don faillé. Tabani fitnattú basi. Egena gucthíye rictadari tuáñr loi elakot ze haçi félaiyé, tuñí hítar loi ere miliyaré tákon. Tóile tinnán óile hísabe yosir goríbo, asan norom hísab goríbo. Norom hísab íba hondilla? Dui dhoilla. Ek dhoilla óiye de Allaye tuáñr muúntu tuáñr guná ól pec goríbo. Ó bonda, fólana din endilla goijjíla, fólana din endilla goijjíla. Tóile bondaye hoibó de, "Ó Allah, goijjí de ói." Tóile Allaye hoibó de, "Ó bonda, duniyait de añí tuáñr bonnai no gorí, tuáñre bezzot no gorí, aijja ahératot maf gorí dilam, alhamdulillah." Tóile íba uggúa torika. Ar uggúa torika asé de, híbar mazé kessú Allaye boddiyaré sual goríbo bondattú. Walakin dhañço hísab no. Allaye hoódde, Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, hodún bonda ólore Allaye hoibó de, hodún maincé burai suge dekíyaré mana no goré. Híbar amolnamar mazé yían leká, Allaye hoibó de bondaré, "Ó bonda, fólana zagar mazé hodún burai ól dekíyaré tuñí mana no goró." Saiyó, mana no goró. Kiyólla no goró, zaré sual goijjé de hálak ói giyé. Walakin Allaye ehón pec goríbo de, fólana zagar mazé ekkán munkar óilde tuñí deikkó, lakin mana no goró. Bas. Kiyólla no goró no hoó. Bondaye Allar hotáttu buijjé de, añí hísabot foóñssi gái. Tóile hodún bonda ólore Allaye hóijjot cíkai de hé moidanor mazé edda. Hísabor moidanor mazé Allaye cíkai de. Cíkai de de, endilla hoó, en hoó de no. Walakin íbar dilor mazé juab nazil gorí de. فإذا لقن الله عبدا حجته, Allaye honó uggúa bondalla bálai saádde óile, إذا أراد الله به خيرا, honó uggúa bondalla Allaye bálai saádde óile, لقنه حجته, íbare juab cíkai de. Tóile juab hondilla? Allaré keén hoó de hédin? Allaré hoó de, فيقول يا رب رجوتك وفرقت من الناس. رواه أحمد وابن ماجه وحسنه الألباني. Hoibó de Allaré, "Ó Allah, tuñí beci rahámot wala, beci mogfirot wala, ya Allah. Tuáñr rahámot edde mogfirotor uore acá goríyaré añí maincór fiçáttu gailottu dhoraiyóre ítararé inkar no gorí de." Tóile yián alok mosala. Inkar hattú gorá foré de? Ar haré gorá foré de? Hotúnot waz goré de? Allaye hoó de hondilla? فذكر إن نفعت الذكرى. Tuáñr waze faida dile híbar waz goró. Lakin zeto waz goríba héto hoziya de dóliká tuáñlloi. Tóile bondaye zodi endilla hoiyé de óile, Allaye manúic íbare maf gorí de. Ehón arekkán mosala óiye de, kafer ól, ítarare Allah tabaraka wa taala hísab goríbo né, náki dhairek jahannamor ikká loi zaibo? Walakin dahá zadde hádisor dalalot loiyaré Allah tabaraka wa taala ye ítarare hísab goríbo. Hétolla ek zagar mazé hoó de hondilla, ويوم يناديهم. Hítarare zeéñtte niki matá zaibo kiyamotor moidanot, فيقول ماذا أجبتم المرسلين. Tuáñra añár nobi ólore ki juab dila? Arek zagat hoódde Allaye, وقفوهم إنهم مسؤولون. Arek zagat hoódde, وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. Taban, iín hodún dolil, aró hodún asé de, Allah tabaraka wa taalaye enno kafer ólore yó hísab goríbo. Hísab sára honikiyóre eri no dibo. Hétolla Allaye hoódde hondilla, وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك, foró tuáñr kitab tuñí foró. كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Kafer ólore, hodún ayat hásaten kafer ólor uore, lakin hodún musolmane zodi ham ín goré de óile ítiyo asé. Walakin hásaten kafer ólor uore sual goille, tuáñra keén goijjó de, kiyólla buli tuáñrattú oinor mazé fora foijjé de. ما سلككم في سقر. Tóile tará juab dibo de, قالوا لم نك من المصلين. Añára nuáz no foittám. Kafer ólottú nuázor bor asé náki nái só. Taban kafer de yián sobut óibo fisóttu. قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. وكنا نكذب بيوم الدين. Tóile añára yawmuddinore no manitam, obiccác goittám. Etolla buliyaré añárattú hoçé fora foijjé de, jahannamot fora foijjé de. Tóile kaferor uore hísab asé. Hísab baade Allah tabaraka wa taalaye mizan boá goraibo. Mizan ekkán, zendilla naki gelde haftar mazé zikir gora zai. Wa in kan hodún alem ókkole en hoiler, mizan hokkán, fottí hamolla, nuázolla ekkán, zahatolla ekkán, ruzalla ekkán, fottí maincólla ekkán ekkán en hoileyo, walakin dolile hoóde, sóiyi dolile hoóde, mizan ekkán. Taban, mizan ekkán, mizanot hozonoré tulibo, manúic íbaré yó mizanor mazé tulibo, baade hamó tulibo, hamol ín mujassam ói zaibo, yáni dahá zaibo. Hatta mootoré zodi Allah tabaraka wa taala dubba cokol banai félaiye de óile, tóile nuázor cokol dahá zaibo, nuáz no foré de íbar guná hondilla, yíanor cokol dahá zaibo, beggún dahá zaibo, héndilla din ói zaibo. Tóile héndilla mizanot hamólo dibo, doftorólo tuli dibo. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de hondilla, tiníyan hálot aiccé Rosul sallallahu alaihi wasallamor boyanot. Taban, gelde haftar mazé zikir gora zail uggwá hadis, sairgwá maincé Allah tabaraka wa taalar muúntu eteraz goribo. Ya Allah, añára sairgwá manúic Allah tabaraka wa taalar muúntu eteraz goribo de hondilla, ó Allah, añárar hon hálot, añára keén goittám, añára to jonnot sair, walakin duniyair mazé añára dhilla dekkílam. Sairgwá manúic, uggwá manúic óiye de, asam, nafang, hoódde, ya Allah, añí kessú no fúni. Ar uggwá manúic foolaiya, manúic íbaye hoódde, ya Allah, añí fool, añí kessú no zani. Ar uggwá manúic harim, zibá niki fota bura ói giyói. Fótara bura bera bicí boc ói giyé, ere dawot foóñsai giyé. Tóile manúic íbare buzáito yó duk, íbattú buzíto yó duk. Ar uggwá manúic ala fatra, yáni duwá nobir dormiyane, zibár hañsé niki aiyóre dawot no foóñse gái. Tóile sairóware Allah tabaraka wa taala imtihán goríbou. Tóile hoibó de Allaye, aziya zodi aññí tuáñrare honó ham goitté hoódde óile goríba né, añár hotá maniba né, tuáñrattú ya buzór? Tóile beggúne hoibó de hondilla, ya Allah, añára mani tuáñre. Tóile manile ekkán ham goró. Ki goró? Firistá uggwá de feçáibo. Firistá uwáye hoibó de hondilla, Allah tabaraka wa taalaye tuáñrare hoódde jahannamor mazé fal maittá. Tóile ítara hoibó de, añára jahannamottú basibálla edún zogara gorílam. Edún zogara gorí baade Allaye añárare zodi jahannamor mazé fori zaito hoódde óile, tóile añára edún hoziya kiyólla goijjí de? Héen hoiyóre beggúne jahannamot fal no maribó, lekin tarár bútottu hodúne fal maribó. Fal maribó de jahannamot foribálla, manúic íba basi faribó, jonnotot zaibó biiznillah. Lekin zibáye niki fal no marer, manúic íbattú zoli zagói foribó. Hétolla hoódde Allaye mizanor hotá, ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا، فلا تظلم نفس شيئا. ونضع الموازين. Mizan aññí bók goráiyum, honókiyór uore honó zulúm nóoibó, honókiyór uore honó nuksani nóoibó. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. والوزن يومئذ الحق. Mizan hók. Tóile Hozorot Anas rodiyallahu anhu, tañí Rosul sallallahu alaihi wasallamottú sual gorédde hondilla, ya Rosulallah, aññí ekkán tuáñttú, ya Rosulallah, aññí ekkán tuáñttú sual sai. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, hoó ya Anas. Hoódde, ya Rosulallah, tuñí añálla cúaric goittá kiyamotor moidanor mazé. Hoódde, ya Anas, tuáñlla cúaric goríyum. Anasor dóilla óile, incáallah cúaric faiba. Hoódde, ya Rosulallah, en moidanor mazé aññí tuáñre hoçé duwai faiyum? Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, añáre foóila ful-sirador iyór mazé tuwaibi. Iyót no faile mizanor iyót, iyót no faile haudor iyót, zibá niki Haudul Kausar. E tinú zagat, honó ek zagar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamore faa zaibo. Ar uggwá hádis zikir gora zar, zibá niki Sheikh Al Albani hoódde hádis ibá daif, lakin Ahmad Shakir tañí hoódde hádis ibá sahih. Ibn Kathir hoódde hádis ibá gorib. Tóile hádis ibá hondilla? Hozorot Abdullah ibn Amr, tañí hoódde hondilla, توضع الموازين يوم القيامة, mizan ól zeéñtte niki buwá zaibó, uggwá ekkán mizan. Mizan ól hoódde kiyólla, hoto manúicoré hoto ham ól óibo de étalla. Tóile فيؤتى بالرجل فيوضع في كفة, manúic uggwáre aní ek faldar mazé diya zaibó. Ar zedún hamaiyé ham goijjíl, iín beggún arek faldat. Tóile mizan zeéñtte niki bór ói zaibói gunár gín, tóile manúic íbaré jahannamor ikká loi zagói. Loi zailói uggwá awaz aibó de, Allah tabaraka wa taalar kinaror héntu uggwá awaz aibó de, duwa di no goijjó, duwa di no goijjó, manúic íbaré no loi zaiyó goi, manúic íballa ham baki asé kessú. Tóile ekkán habos aníbo, habosor mazé لا إله إلا الله leká. Manúic íbar fúañti ek faldar mazé zeéñtte niki de لا إله إلا الله asé de, yián bór ói zagói, bór ói zailói goi, manúic íba kamiyab. Toban hádis íbar cáhid asé arek zagar mazé. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoóde uggwá manúic 99 doftor ói giyé manúic íbar. Fottí doftor ek sugor fot. Honó kul nai, besar nai de hoódde aññí hálak ói giyói, fúrai giyói. Tóile fottí doftor ek sugor fot de óile, keén óiyum de aññí basiyum né? Manúic íbaré hoódde Allah tabaraka wa taala hamín goijjé de óine hoódde, "Ó ya Allah, añár firistá ókkole tuáñre honó zulum goijjé né?" "Ya Allah, no goré." "Tuáñttu honó uzur asé né?" Hoódde, "Ya Allah, aññí to no dekír. Allaye hoibó de, becók tuáñlla ekkán ham asé. Aziya tuáñr uore honó zulum no óibo. Habos ekkán aníbo ze habosor mazé la ilaha illallah, yián ek faldar mazé dile bór ói zaiboi, ar uún beggún fatol ói zaiboi. Baaz ulama ókkole hoó de kafer ókkololla mizan no óibo. Dolil dedde, "فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا." Tarálla honó wozon nái hédin. Ar baaz ulamaye ayat íba loiyóre dolil dedde, kaferolla wozon óibo. Wa innama kafer zeéne niki faldar mazé uçíbo, honó bór no táibo, ítalla fatol ói zaibo, ettór kafer, uggúa marir dañt, Jabal Uhud fán óileyo, talla de asé kessú no táibo. Taban zeéne niki la ilaha illallah, yián fozilot, la ilaha illallah, fi nafsil waqt, endilla no de, la ilaha illallah foriyaré añí duniyadari erai félai, berai félai héndilla no. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisor mazé formadde, fañssán cize mizanoré bicí bór goré, akhlakore bála gorón, honó ciz Allalla wokf don, jonazar etteba gorón. Tóile ar hodún ham óle mizanoré fatol gorí féla, ín kessú mizan ólo. Taban gelde háfta zikir gora zaile yad Allah. Tóile ehón háudor mazé zai, háud hoó de ki? Háud al Kausar. Zibá niki añára háude Kausar buli hoói. Rosul sallallahu alaihi wasallamoré Allah tabaraka wa taala ye diyé de háud al Kausar hondilla. Allah tabaraka wa taala ye to formadde, إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر, yián ottú duwa tafsir dunúa sóiyi. Bout tafsir ól asé, lekin duwa bicí sóiyi wala tafsir. Uggúa tafsir, Idor nuwas fori kurbani do. فصل لربك وانحر. Idor nuwas fori kurbani do. Ar uggúa tafsir hoó de nuwas, añára nuwas foitte uçíle tokbir, nuwasor niyot bainle. Át hoddúr tulí, Hozorot Abu Hurairaye riwayot gorédde, uggúa sahabiye sual gorédde, "Ya Rasulallah, niyot, nuwas foribar cómot niyot hoddúr, át hoddúr tulim, Allahu Akbar. Han fán, matá fán, sul fán hoddúr?" Tóile Kuranor ayat loi istishhad de, "فصل لربك وانحر." Yani át eddúr tuliba de thuñçara fán. Eddúr Allahu Akbar. Hámaha han fán, hámaha matá fán. Al muhim ibá tafsir. Duwa tafsir, mokbul tafsir. Uggúa foóilar ibá Idor nuwas fori kurbani don, ar uggúa e tafsir ibá niyot bani beccór mazé thuñçalar fúan anon, yián Idor torika. إنا أعطيناك الكوثر. E háuz ibá aññí diyí de tuáñre, zibár nam niki Kausar, Kausar mani bec, ofúrani, ofúrani ciz. Ar ek hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "اصبروا", tuáñra sobor goró, duniyar mazé honó aziyot faileyó, honó dukkót foilleyó, kiyólla, "حتى تلقوني على الحوض", zetodin tuáñra añáre háuzor lot no fa, añáre tuáñra háuzor lot faiba. Taban, sabit óiye de Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé, háuzul Kausaror mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame táibo yót, maincé faní háibo, ar mimbar ziyán niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor takkil, ziyánor mazé niki tíyaiyóre nobiye hútba hoitó, e mimbar háuzor iyór mazé Allah tabaraka wa taala aní dibo. Rosul sallallahu alaihi wasallam mimbaror uore tíyaiyóre maincór hálot ól saibo. Tóile sáhaba ókkole sual gorédde, "Ya Rosulallah, foóila manúic honnín tuáñr iyót aiyóre faní háibo de ín honnín?" Hoódde, "Fuqaraul muhajirin." Muhajer ól, gorif muhajer ól, ziíne sirif Allalla hijrot óiye. Sáhaba ól ila kiyamot borfan, ziíne ze manúic íne zaga eri de félaiye, woton eri de félaiye, fara eri de félaiye, dan dara eri de félaiye, fara eri de félaiye, aigiyé de kiyólla? Sirif Allalla. Acá gorí de hondilla ummit gorí de añárar murobbi ókkole, ziíne niki dec eri diyére aigiyé, Borma eri diye aigiyé, hoto dhoilla cisol tákkil. Allalla buli hoi aigiyé, hoódde fuqaraul muhajirin, ziínor matá bazu beggún dule dule óigiyé, besara aijja rasta al boida moidan añtte añtte dule dule óigiyé, hoódde endilla manúic ín. Foóila manúic ól aibó de añár iyór mazé faní háiballa. Héndilla Fulsirat far aibó de foóila manúic honnín? فقراء المهاجرين. Ajib ful serat. Hondilla? Hádisor mazé aiyé de, دحضة مذلة. Yáni, foóila cúrur mazé fúañ no, ekkána cúru zentú óibo ekkána usol mikká, lama ahéri gán ekkána hé mikká mikká, yáni honó zon gorgora foillé gorgora zaibo. Yar baade telteilla, endilla manúic gorgora zaitó sar, héçe aró telteilla. Yar baade siyón fatol, yar baade dhar, yar baade añdár. Ya subhanallah. Dhar, añdár, siyón, telteilla, aró hondilla, عليها كلاليب. Kalalib mani cinkar hodún, ammá gusso gusso dhaki no duwa, en musojja luwa hodún, fanka tanka dhaki ere hodún musojja beha luwa, inore hoóde kallub. E jahannamor jisir yíanor mazé, taban añára ful serat beggúne hoiyé, cétolla hoóidde, híba ful no, jisir ala tul fálaiya rasta jahannamor uottú, ek kulot de ek kulo jahannamor. Hár maincóttu fárai za foribó. Hétolla hoódde Allaye, وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Allah tabaraka wa taala ye nizor uore kosom goijjé de, hár maincóre entú far goráibo. Foóila manúic, zibá beggúnottú tuáñra bec ador, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hár hamor mazé foóila zaite dhor lage maincóttu. Age zonoré de feçá faillé, baade añáttu zaite asan. 10 zone gorí faijjé, añí gorí no faittám. Ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, foóila farat de óile. Tóile Rasul sallallahu alaihi wasallam formadde, maincó ólore añdár duwa Allaye nur ól dibo, foór ól dibo. Hodún maincór nur far far. Ar hodún maincór nur guñça fara foór ói zagói de endilla. Ar hodún maincór nur tari yíantu foór óibo de. Ar hodún maincór nur thenor buijjá ól dóre, dóille ek hái mari. Nifi zaile diya eda kiyót? فناج مخدوش. Baz kessúre keñçai loi féla, keñçai loi félaile foittí de dóri féla amottú yían. Dóri besar na diyére háppá de pá amottú uçé. Amottú añçe, sossarai fore dóri féla. Gusso tusso zori zagói, ó dóri féla. Ar amottú uçé. Ene goitte goitte hodúne endilla gusso tusso zori bout duk faiyére, hamburi damburi ere fara. Taban foóila hodún to bijili fara fán fara giyé, gúrali fara fán fara giyé. Bout kisim manúicor fara de fara de endilla ahéri manúic háppa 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 fara giyé. Farai baade ekkán zaga raikké, yíanor nam al-Kantara. Kantara hoóde yían ki? Baz ulama ókkole hoóde yían ful serador zaga ahéri gán. Rasta yíanor ahéri, cúruttu jahannamor cúru lodi añçi ailam. Yían cúru, ahéri dóre hoóde Kantara. Ar baz ulama ókkole hoóde no, Kantara yían yían no, ful serat baade arek serat asé, ziyánor nam Kantara. Arek zaga. Te Kantarar mazé ki goré de? Kantarar mazé Allaye bana sirif muminin anibo de, ar to fori giyé de, fori giyé jahannamot. Te ful serator mazé haré tulibo de? Kafer no, bana musolman. Kafer hoçé? Híte ful serat uçíbar agottú loi félai diyé taré jahannamot. E ful serat uçíbo de musolman ól. Zin musolmanor sóiyi imandar ól asé, tará farai giyói. Zar bútore nefak asé, hasilot hóraf, musolman kuwalaiyó, musolman no kuwalaiyó, bout behasura asé, itará zori zaibó de. Lakin kafer zodi mina wal fori giyé, te eçe, etu dur to zana fore. Te Kantarar mazé jonnoti wala manúic ól beggún héçe. Baz maincór dilor mazé gom manúic ól beggún. Añí buzidde fólanaye añáre zulum goijjé, ibáye buzidde añí ibáre zulum goijjí. Añí itar bonnai goillám, ite añár bonnai goillé, hozzon manúic ól nai nen. E jonnot gólibar age, ونزعنا ما في صدورهم من غل. إخوانا على سرر متقابلين. Yót Allah tabaraka wa taala kolob sáf gorí féla. Sáf sutára ói zagói foribó kolob ín. Endilla kolob loiyóre jonnot góli no faribá. Tóile zaga yián kolob ólore, dil ólore sáf gorí féla de, héndilla zaga. Tóile añára aijjó háuzor mazé aiyí, háuz baade ful serat. Háuzul Kausar, ful serat, iín mana fore de háuzul Kausar, khásatan háuzul Kausar mana fore de, iman ana fore de héndilla hádis. Zodi honikiye no mane de óile, manúic íba musolman no. Hozorot Umar rodiyallahu anhu, tañí hoói zadde, Umaror zobanat, hoódde eén hodún manúic ól aibó de, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútottu, ziíne cafaátoré inkar goríbo, yaáni cúfaric inkar goríbo, háuze Kausar asé hoóde yián inkar goríbo. Ze niki inkar goijjé, e manúic íba musolman no. Kiyólla musolman no de? Hádis íba mutawatir, mutawatir mani ek jomaat sahaba óle arek jomaat sahaba ólottú riwayat goijjé de, héndilla ek jomaat arek jomaat, héndilla gorí gorí riwayat óiye de. Toi háuze Kausar íba hondilla hottór? Buhári Córifor mazé, Muslim Córifor mazé Hozorot Abdullah ibnu Amr tañí riwayat gorédde, حوضي مسيرة شهر، زاد مسلم، وزواياه سواء. Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, añáre Allaye háuz zibá niki diyé, háuz mani ki? Añára háuze Kausar hoóidde no. Háuz mani ki? Honó cis gíra diyaré bútore hodún cis raikké, bútore cis ínolla baáttu gíra di. Gíra diyaré ze teneki añár hodún bútore cis raikké, baáttu gíra di dibaré hoóde háuz. Tóile sairó kultú gíra, mazé faní, e gíra íbaré hoóde háuz. Gírar bútore asé de faní. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamoré ze háuz diyé, toban arekkán hotá, boro hotá, hál añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame háliga háuz faiyé de, náki oinno nobi ól beggúnottú háuz asé? Endilla hádis óle ecárot dede, Rosul sallallahu alaihi wasallam bade zedugún nobi ól aiccé, hár nobittú uggúa uggúa asé háuz. Háuz hálor dóilla. Mesal, karib mesal añára de. Tóile hár nobittú asé. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame mimbar uore diyaré oinno ummot ólor, oinno nobi ólor ummot ól aite sailé taráre duñra dede. Enne háiyo mori zogói, wacce diracca no. Tuáñrar nobir íbaré tuáñra zo. Allah tabaraka wa taalar hókum héndilla de din. Hone duniyait ar zonor fua uggúa añárar góror kinara aile faní no don no, tuáñrar górot tuáñra faní hogói. Kiyamotor moidanor mazé de nobiye oinno ummot ólore duñra dibo, aijja añárar górot tuáñra faní háito aiccó no, héndilla no. Bal íba hókum héndilla de hédin yiánor. Hár nobittú háuz asé. Arekkán masala asé yiánot. Añárar nobi duñra diyé de yián kiyólla duñra diyé de? Yián qimmatul insáf. Insáf mani hár nobiye hédin fokór goríbo. Hár nobiye fokór goríbo. Kiyór fokór goríbo de? Añáttu edún manúic iman ainné. Añáttu edún manúic asé, añár ummot edún. Toi ar hodún ummot añárattú faní háito aiccé de óile keén óibo? Añárar manúic tuáñrare loi zaiyóre tuáñrar manúic beci gorí félaiye de, héndilla uggúa nozor no óibo? Tuáñr manúic añáre nuaiyók, zar manúic íbaré zo, kiyólla? Hédin fokór goríbo, añáttu edún ummot, añáttu edún ummot. Ar hodún maincóre Rosul sallallahu alaihi wasallame duñrai dibo, ar ummottú aile tará faní faibo. Duñrai hoilé kiyólla diyé de, yián ekkán sáza. Etolla buli hár manúic duñrai diyé de beggún hono jahannami manúic de no. Hodún maincólla ekkán sáza. Yáni kiyólla sáza? Hodún hamor zoriya sáza baade aile faibo. حوضي مسيرة شهر. Ek macor fót. Sair kuinna, sairó dhéla fuan. Ek dhéla óiye de ek macor fót. Ek hádisor mazé Yomonottú tái Mokka fán eddúr añár haud. Kiyamotor moidan tó ar dhilla moidan. Agolóti zai hoiyán niyan, yétolla fottí motto hoó no forok. Hísabor moidan yián, zobin yián no, yián arekkán zobin. Zobin yiánot, e zobinor Yomonottú Mokka zeddúr fót, zeddúr lamba, heddúr lamba Rosúl sallallahu alaihi wasallamor haud. Oinno nobi ókkolor íba endilla no, tarár ín hondilla, wallahu a'lam. Lakin yakinan tarár haud añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor dilla no. Íba Allaye mumayyaz haud diyé dé, hás añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar baaz alem ókkole hoó dé no, bana uggúa haud hedin añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana alem ókkole hoileyó, lakin hádise isharot dedde, dalalot dedde, boyan dedde, oinno nobi ókkolottú haud asé. Tayyib. Ek hádisor mazé Yomon lóti aré Modina, Mokka fán. Ar ek hádisor mazé Modina lóti Cam fán, ar ek hádisor mazé Modina lóti Erak fán. Beggún ek macór fot. Kessú háñte duñrile toggúri foóñse goi, ar kessú asté asté zaile deri gorí foóñse, hétolla kessú baiththá lamba zaga deháiye Rosúl sallallahu alaihi wasallame, ar kessú lamba zaga deháiye. Tayyib. Hondilla Hauze Kausar de ehón zanilam de sair kuinna. Fot óiye de ekkán, ek dhéla óiye de, zeéñtte niki sair kuinna. Ek kultú zodi aré ek macór fot de óile, tóile zanilam ehón híba hondilla, hauz hondilla, yián hondilla, cis hondilla. Rawal Bukhari, Hozorot kitab Bukharir mazé, Bukhari Corifot asé de hondilla, Rosúl sallallahu alaihi wasallame formadde, Hozorot Abdullah ibn Amr riwayot gorédde, "Hauzi masiratu shahr." Añár hauzor fot óiye de, zaga óiye de, lamba óiye de, ek macór fot. "Abyadu minal laban." Dudóttun aró dóla. Kúcbu hondilla, "Atyabu minal misk." Miske amborottún aró kúcbu. "Wa ta'muhu ahla minal asal." Modúttun aró miçá. "Wa abradu minas salji." Borofottún aró thánda. En thánda keéngorí háibo? Gorom hondilla, gorom folla hedin. Bel zodi kinare dóile, hé goromor mazé endilla thánda no háile, baaz maincé rastatu beci goromottú aile thánda no háile de gorom faní dile íkki diyo de. Ze niki ek motto háiye, ar fanír tirac no laibo. Ilam hisab fura fán, jonnotor mazé Allaye dahél goraile, jonnotot dahél ó fán, ar faní há no. Tóile ya subhanallah. Duniyair mazé Zomzom asé añárattú. "Zamzamu lima shuriba lah." Rosúl sallallahu alaihi wasallame formadde, sóiyi diloré házir goríyaré Zomzom hái dua maiggó de óile, ze cisólla maiggó, e cis Allaye kobul goré. Hozorot Háfez, bout kissá ól asé endilla, héntu bout Háfez ibn Hajar al-Asqalani, tañí hoódde añí Mokka Córif aiyóre, Zomzom loiyóre, Allaré hoódde, "Ó Allah, tuáñr nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé, Zomzom háiyoré dua magilé ze cisólla háiye hé cis fa buli hoó. Ó Allah, añárar uggúa ustad asé dé Sirajuddin al-Bulqini, ibáre tuñí beci elóm diyó. Añí Zomzom háidde, añáre yó tuñí híbar dóilla elóm dibálla." Fakán Háfez ibn Hajar ubáttun aró boro ói giyói elómot. Héndilla bout wakaye ól asé. Ehón añára duniyair mazé hodún manúic hodún dukkót asé, sintat asé. Zomzom hái Allattú magi, Allah tabaraka wa taala incá Allah dua kobul goríbo. Aró ek hádisor mazé hoódde hondilla, hádis taban hassanahul Albani, ar uggúa Bukharir mazé. Tóile ehón zanilam de hottór sifot hondilla, tayyib, goloc hodún. Hozone háibo? Bukhari Córifor mazé, "وإن فيه من الأباريق", hoóde zokol hodún asé, "كعدد نجوم السماء". Hóde asmanor tara zeén goni no fare, asmanor tara fán. Baáz maincé hoóde, yíanottú hádis ibár mazé hodún matibálla rasta neelai. Hóde billáhi Yomon lóti yára Mokka fán zaga. Asmanot zedún tara asé hédun goloc eçé keéngorí añçedde, hodún zok eçé keéngorí añçedde, añáre ekkána hoóse. Toban aholoré zodi golai do saá de óile, ahole seder beder gorí féla. Baáz cisor mazé hádise hoiyé, halas, iman anílam. Héçe ahol dohól do córiyotor baáror ham yián. Hétolla baáz cisor mazé ahol dohól di no fare. Tóile ahol dohól doinnaye házi zagói. Yián Allah tabaraka wa taala fare, hondilla hoói no fare, Allahu alam. Ar baáz ulama ókkole hoódde, tofsir ar dhilla gorí gorér. Nobiye eén hoiyé de asmanot tara zedún, añár háuzor mazé yó zok hédun, mani asmanot tara zeén goni no faribá, eçé yó goni no faribá, hédun asé. Toban ar baáz ulama ókkole hoóde no, zedún asmanot tara asé hédun. Tóile almuhim jumlatan bicí maincé de asé háibo. Ar hodún maincóre Rosul sallallahu alaihi wasallame fúrai dibo. Uggúa sahabiye sual gorédde, "Ya Rasulallah, keéngorí háiyum?" Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "والذي نفس محمد بيده." Añí kosom háidde Allah loiyaré, ze zator mazé niki añár nofsó bandá asé, "لآنيته", edún zokól asé dé, "أكثر من عدد نجوم السماء وكواكبها." Hóde asmanot zedún tara ókkol asé, beggúnottúnora bec asé háuzor mazé zokól. Keéngoríyaré? Allahu alam. Allah tabaraka wa taala ye hoói fare. Rosul sallallahu alaihi wasallame ek hádisor mazé formadde, "بينما أنا أسير في الجنة." Hóde añí eddin añçir jonnotor mazé, "إذا أنا بنهر." Toban, Háuze Kausaror faní aiyé dé, hontú aiyé dé, yián ekkán masala. Hontú aiyé dé faní? Faní aiyé dé jonnotottú. Toi jonnot yót né, dahá zar né jonnot óre, háuz óiye dé meçít. Tóile meçir mazé jonnot loiyaré honó nol baza asé né, keéngorí aiyér? Allaye hoói fare. Walakin jonnotottú aiyér dé yián sóiyi. Ar baáz zaga ókkolor mazé fúinni dé, étolla hoóidde, no fúintam bóli no hoitám. Hóde nobir háuzor mazé faní foredde, tuáñrattú fúinte mone hoilé, hanor mazé engori át do. Hóde hanot át di, toban mukaif saijja hanot át dile, gú gú gore. Hóde iín Rosul sallallahu alaihi wasallamor háuzor mazé faní foredde, iín fúnodde tuáñra. Makul? Iín honó dolil sára iín hotá hontú ain no. Tóile hon, Rosul sallallahu alaihi wasallamor háuzor faní aibó dé jonnotottú, yián iman aníyum, hámaha Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé. Walakin keéngorí hoói no fari. Wallahu alam. Hóde, "بينما أنا أسير في الجنة إذا أنا بنهر حافتاه قباب الدر المجوف." Hóde añí sual gorí dé nahar jonnotor mazé, zeédde niki dekkí, dunú hasa, hondilla meçi, hondilla jawahirol, ziín niki ajib jawahirol wosof gorí no fare fán, sifot boyan gorí no fare fán. Rosul sallallahu alaihi wasallame Jibrailore hoódde, "Ya Jibrail, iín ki?" Toi Jibrail alaihis salame hoódde, "هذا هو الكوثر الذي أعطاك ربك." Ibári Kausar, ze Kausar tuáñre Allaye diyé. Ar sifot foila hádisor mazé zikir gorá zail dé. Ar uggwá hádis Tabaranir mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "لتزدحمن هذه الأمة على الحوض ازدحام إبل وردت لخمس." Hóde maincé endilla gorí aré zama goríbo dé, Háuze Kausaror iyór mazé faní háiballa, hondilla zama? Hóde uggwá uñçe 4 din faní no háiyere táile, 5 dinor din keéngoré faní faile? Toban uñçor muddot óiye dé eto din ar faní tuwa fore. Tóile 5 dinor din uñçe keén goré, faní faile foran faiye fán ói zagói. Hóde manúic ól héndilla goríbo, aiyóre hén zama goríbo gái, faní háiballa buliyaré. Tóile sual gorédde, foóila manúic aibó din honnín? Hóde fuqaraul muhajirin. Hádis Cék Al Albani hoddin, hadisun sahih. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame ummotore siníbo de ki loiyaré? Gurran muhajjalin. Tualor mazé nur, ar thenor mazé nur, ummot de sinné, ummotor bútottu hodún manúic neela zerar. Hone neela zedde firista dure gorí felar. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ummati, ummati, ó firista ól, ín añár ummot ól, itarare hoçé durai dor." Tóile hoóde hondilla, itará ki ki goijjé, ya Rosulallah, tuñí hoói no faro. Tóile hoóde dure ói zagói. Toban héntu bútottu hodún amot ai faribo. Toban ummoti mani añár then ín for. Mani manúic ibá nuwas foittó. Kiyólla uzu banaiyé de alamot mani añár then for óiye de. Toi faní uggwá hái no fare, hassa ye nuwas fori baade yó kessú hóraf tákil de hétalla. Ar uggwá hádisor mazé ekkán dhañr hotá asé. Ki hotá? Hodún manúic ól aiyér añár ikká, atikká firista hodúne neeli, dendhíkka bandhíkka mara cúru ói tarare dure gorí felar. Aññí deikkír ar taráre sinní. Foóilar gín añár ummot de yían buijjílam de, ehón itaráre aññí sinní. فأقول, aññí hoiyúm de, أصيحابي, añár fúañijja ól. Añár fúañijja ól. Tóile firista óle hoibó de, "Ya Rasulallah, itará tuñí zaigói baade keén keén goijjó de ín tuñí hoói no faro. Tuñí zaigói baade keén keén goijjó de ín tuñí hoói no faro." Tóile yíanor zoriya hodún cóitan óle rasta faiyé. Hóde hodún sáhaba óle kafer ói giyói. Zendilla niki hon agagura maincé hoto dhoilla, maincé hoto dhoilla boyan ól der, Allaye toufik no dok, itarare endilla ke cóitan ói giyói hoói no fari. Ar baaz maincé yó, musolman maincé yó, taráttu, tarár hotá loi dúk hár. Ziíne hoçé hoçé hizbe cóitan kúille, hoçé hoçé ki ki kúille, kúliyaré sáhaba ólore kafer dhaker, taráttu mone hoódde itarare musolman banar, taráttu mone no hoódde itarare kafer banai felar. Hóde sáhaba hodún kafer ói giyói. Kiyólla? Usaihábi, ín añár fúañijja ól hoiyé. Juab aiccé de tuñí moronor baade itará keén goijjé só. Taban, hítara ze boyan no diyé, jút, sóiyi no, batil. Innama sóiyi ki tóile? Sóiyi óiye de felan hodún manúic nobir uore iman aniyaré kafer ói giyé de felan sóiyi. Lakin ín sáhaba ól ne no. Hín hodún manúic ól, goóñwala duror duror manúic ól, ziíne niki nobir zobanar mazé iman ainníl. Zendilla niki Musailama al Kazzab asé, Musailamar fathi ól asé. Ín nobi baade murtaddin ziín niki óiye dhañr lorai ól soli zail, hurub al murtaddin. Zeén niki Yomonor mazé ze nobuwot dawa gorí felaiyíl, Musailamaye nobuwot dawa gorí felaiyíl. Hodún manúic ól iman ainníl itará. Iman aní baade ezzone nobi dawa goijjé, hoittó zone itará etteba goijjé. Tóile itarár hotá hoódde, honó sáhaba ólor hotá hoiyé de no, bal sáhaba óle itarár loi lorai gorí giyé. Hín hoóm hétolla hoódde, Usaihábi. Tóile etolla buliyaré, hone giyóttu zodi fúnile, híkka diyan no don, héyal no don, yián bála. Iín óiye de kessú muhtasar hísabor, ar háudor, ar fulserator. Incáallah, edde haftar mazé Allaye toufik dile fulserat ar kessú baki táigiyé de, yián loiyaré jahannam hoóde yián hondilla, au jonnot. Añára alhamdulillah Allaye toufik diyé, kiyamot beggúlun aite aite, yar agottú moutor zindigir, yar agottú kiyamotor alamat. Tóile incáallah edde yar silsila ar uggwá cúru gora foribó de honnúa, zibá fulserat farai baade, etolla fulserat kessú baki táigiyé de farai baade, ki jonnot age loiyum, au jahannamor gín age loiyum, saina edde haftar mazé borat hondilla. Jahannam zodi age loidde óile faida óibo, kiyólla age azab gín loi félai, baade kúci faiyum jonnotor sifot gín fúnile. Yá jonnot age loi félaile áñci táñci félai, baade zodi amottú fiça hána foredde óile, yar dhilla mikká duk óibo falla. Uggwá báiye sual goredde, uggwá maiyafua biya goijjé, zamai mori giyé. Abar biya goijjé, híba yó mori giyé. Manúic íba hon zamair fúañti óibo? Maiyafua íba hon zamair fúañti óibo jonnotor mazé? Awwal sual goró de, maiyafua íba jonnot faibo né yián sual goró. Zamai ókkole jonnot faibo né yián sual goró, yián foóila sual. Baade sual goijjé de, Allah ye añára beggúnoré jonnotor mazé loi zadde óile, har fúañti óibo bou íba? Dunúzone haráhari no dibo né? E hotá wá Hozorot Ummu Salamaye hoói zai. Ummu Salamaye zamaire Abu Salamare beci ador goittó, Rosul sallallahu alaihi wasallamor dudu bái. Taban ador goittó zettó niki hoói, hók ador goittó duwa, e zamanar uggúa ador fúno na. Rastar hodún ador asé de nuwa. Rastar manúic uggúaye maincór górot zer fua uggúare rastar ador goré. Rastar ador. Eddin hoódde, tui añáre hondilla ador goródde, añáre ekkána buzás na. Aina ekkán báñgiyóre, aina gán áte dóri hoñcóri félaiye, toré endilla ador gorí de, lowé sówe giyé asé. Ó filim saiyóre, filimot goré de, filimot ende ende goré de, thainor foddiyaré, ín lou no. E besirin na diye hoñcóri lowé sówe gorí félaiye, hoódde mui toré endilla ador goróm de. Allah hedayet gorouk e zomanar behañsura adori. Walakin Hozorot Ummu Salamaye beci ador goittó zamaire. Zamai mori giyói. Moronor baade Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, Allattú mag de, musibot yiánottú nora tuáñre arekkán bálai dibálla, musibot bodoli diyaré bálai zindigi dibálla. Ummu Salamaye hoódde, Abu Salamattú nora bála manúic faiyum de añí íba hondá? E duniyair mazé añár nozoror mazé añár zamai Abu Salamattú nora bála manúic nái. Hone ó kiyé añár zamai Abu Salamar fúañ ói no faribó. Saádde Rosul sallallahu alaihi wasallame tolob goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallam bála naki bála no? Becók bála. Toi ehón Ummu Salamaye sual gorédde, "Ya Rasulallah, añí añár zamai Abu Salamare hondilla ador goittám, tuñí hoi faro, tuñí gobá diyó manúic íba jonnoti manúic. Tóile tuñí yó Rosul, tuñí yó akid, tuñí jonnotor mazé. Tóile añáre Allaye jonnotor mazé de feçáile añí har fúañti óiyum?" Hoódde, "Ya Ummu Salama, maincé hoto dhilla hotá hoóde, beggún zaibólla hádis ibá anílum de. Ya Ummu Salama, ze zamai tuáñre ektiyar dibó Allaye jonnotor mazé, tuáñttu zamai zibá ektiyar goittó mone hoó, íba ektiyar goríba de." Hoódde, "Ya Rasulallah, haré ektiyar goijjúm? Dunúzone añár ikká saái no táibo né?" Hoódde, "Maiyafuaye zamai ubá ektiyar goríbo de, zibár ahlak bála. Zibáye bouwóre cúndor gorí córiyoti dini torbiya diyaré solai zaiyé." Baade hoódde hondilla, "ذهب حسن الخلق بخيري الدنيا والآخرة." Ya Ummu Salama, bála ahlake duniyar bálai yó loi félaiyé, ahérotor bálai yó loi félaiyé. Ahlakor nise beggún. Óba, yiánor maáni hono nuáz dua no foré, ahlak bála hoóde no. Nuáz dua muhim, iín ahlakor bútore. Bal, Allar loi ahlak tin kisím insán. Eggúa ek kisím de insán edde Allar dormiyani. Ar ek kisím insán edde manúic, oinno manúicor dormiyani. Ar ek kisím insán ibá de híbar jisím loiyaré. Te Allah loiyaré elakot asé de ibá ebadot beggún. Ibá foóila kimma ahlakor. Dui lombor manúicor loi zibá niki asé, adobor sáte, izzotor sáte manúicor loi lenden goron. Ar uggúa nize baze asé de ibá ki, maincé 10 zone zeén solon, añáre yó endilla gorí solon. Hono maincé cúndor gorí nuáz dua forer, nuáz dua finné, bal sodo finné, añí fadara, sodara, afári, jefári finné aiyón. Héndilla no. 10 zone zendilla soler, añí yó héndilla soli. Ibá óiye de añár ahlak. Tóile almuhim, hádise faisala dite hondilla, maiyafua ibáre ektiyar dibo, zaré ektiyar goré. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.